Musica Buongiorno miei cari vicini Vaffanculo Sì, sì Vaffanculo anche a voi Eh, questa è la maxistoria Di come la mia vita è cambiata Capavolta sotto sopra sia finita Seduto su due piedi Qui con te Ti parlerò di Willy Superfico di Bel Air Woo Alla prossima What's your name What What's your name Tony Fuck you, Tony Fuck you, what's your name What What's your name Cap Mayoki E' veramente una bella giornata oggi Ehi Cosa Non sei preoccupato Perché cosa Beh Boh Oh cazzo Cosa Who Ehi Grazie a tutti.